Nunam. Asus, naku. Achim ba? Achim? Juice yan eh. Kalamansi. Ulit yan, ulit. Nam-nam. Drink na your juice. Juice. Dali na. Nam-nam. Ache. Ay, nakita. Ay. Pasok! Ayan pala eh. Milk niya eh. Drink na your juice. Di-plan mo daw mo. Oo, sige. Lagyan mo lang sa mesa dyan. Drink your juice. Huwag na pink, timpla na para patulog din. Didrink pa niya yan eh. Aya! Bye, babe! Asus! Bye! Ganda. Paano magigil yan? Gigil ka nga yan? Marunong ka pa ya? Hindi naman niya nag